Lapen ko Ratrok Duarbagri MSC constituency under Upper Rangsali polling station Lapen Taradong polling station atum Congress Lapen APHLC pangrum pen EM Richard Toby amithang quarter along BJP party along Chipa Ogdununti. Lason si pirthe munir tumning kang samle dolo protangte na hokta dodun thek Lapen ning chipang sampon thek Lapen kining ke dogahan protangte ke chota ning sampik anji ke chota Lason thak si ning kang sama party lo protangte ke dodunta ning sampik anji thangna lelong dunde pustame dodun raji Lapena candidate jongsi mesena kam ke klem thek ponlong lo mate thek dunlong lo protangte labangso candidate along ki dun chet hor anji Lason si numbering ko Ratrok Duarbagri MSC constituency along Rartum kachet toyduna candidate bangphu EM Richard Toby ke amithang constituency phan kaching hon thepik anpin Kithi ke jang kistung kiduk along anta ajabdun thiba bangphu lo Lapen party thorom plak plepin party ta nangke Congress a party le nangke APHLC party le pupepin sarkar pen nangki PS khima mokha anta pipa jerpon Lapen ke Urnodoy Old Age Pension Ration Card PMAYJM so anta plak plek Lapen dhoro mana thuta lason no nangke aron barim le nangke aron kimile lason plak plepin aron barim atuma phanta kartli kaphe jolong anta cherap chetodun lo lason se kapre ka dhoro matum aphanta lason lo kirap pipa jerdun ki lason thekdun long si arni wangta Duarbagri constituency araretum EM Richard Toby along mass joining dam chemit mipin amlo La Sipini Deithor Lems Chairman Projen Rongpi, Taradong BJP Local Committee President Edmin Teron, Deithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi, Duarbagri BJP Mandal Committee Vice President Mohen Lekthe Lapen Upper Rangsali BJP Local Committee President Longkiram Hanse Atumja Ponlinsi, Upper Rangsali PS Lapen Taradong PS Atumta APHLC Lapen Congress Atum pangrum pen Bangkre Hinian Mass Joining Damlo. Lasi Duarbagri constituency ara ke pangrum pen surikri trogra pharo sirkebra phoa voter ando labang song pongpen 10,000 an ke EM Richard Toby along si dolaplo lapen putho surini ra engkora troxia ningkan ke MSC che hai thupo EMR pulong dun thulipo puta hawarara dumpen ningje ponenti Lapen halapu karbing long Thomas Council EM Richard Toby pen stami amithang hem APHLC Lapen Congress pen ke watma phan nonang ke lejiani pen ke BJP party along kam klem pon rapet nangpu mesen pen ke deng padopon lo News report Karbing Long Life